Мон Шаркан ёросысь. Отын верало, самой зэмос удмуртъёс уло шуыса, о ведь, самой зэмос соос, вань удмурт традициосты но ваньзэс тодо, озьы ведь шуо Шаркан сярысь. Вот мон но тӥледлы озьы шуисько, кудӥз на четверть татарка. Чылкыт удмуртъёс отын уло. Но, видимо, соин мон туж яратӥсько Казанез, кин но Казанез яратэ на ай? Чапке, чабе, о, кин Казанез яратэ. Мар понна тӥ сое яратӥськоды, мар понна тӥ отчы ветлӥськоды? Чак-чак, о, кин сиыны ветлэ, кин мар понна на ай? Чебер отын, о, эшшо кин ма понна? Аквапарк, о, ваньмыз ветло на дыр эшшо. Нылъёсыз чебересь, о ведь. Мон кадь ик, о. А мон отчы сое яратӥсько, малы ке шуоно отын медицинаез дунтэмгес. Мыным просто 26 ин. Бикузин. Тоже малпасько, отын медицинаез дунтэмгес, малпасько но ини тыныд аслад арлыдыдъя. Так вот, мынам синмы урод адӟе, уродгес но, вот кинлы ке али кырмыштӥ ке, со мынам, значит, линза отын куасьмиз просто, если что. Так вот, отчы малпасько мыныны, эше тодӥз но, уд-а мар-а пе кышкаськы. Может, пе, эшшо уродгес луоз на ай. Мон тазь шораз учкисько, расплывчатое пятно. Кызьы пе уродгес луоз на ай? Куда ещё? Вообще, в принципе, мон по жизни оптимистка. Аслым лифчик бадӟымгес басьтӥсько, будоз на ай шуыса. А мыным 26 ин, о. Собере тани загранпаспорт лэсьтӥ 4 ар талэсь азьло, 5 арлы гинэ, бызё ай ведь мон шуыса. Наверно. Ма бен али капчигес но, в принципе, тодматскыны но луиз, али контактын алигес пиос гожъяло, кыкез гожтӥ. Черткен пе да, чё да. 400 сюрс пе басьтэмед потэ-а? Ну, кин уг тоды бен законъёсты, али нырысетӥ пинал понна сомында коньдон сёто. Эшшо ог пала вералом на, мед серекъялоды шуыса. Но собере тани мон малпасько, что мон семьяме начармемлэсь туж зол юрттӥ шуыса, соосты спасти кари. Мон понна, конечно, уксё ӧз сётэ, но мынам кык агае, мон куинетӥез ныл вордски. Вот мон ӧй ке вордскысал, озьы ик бертсалзы тани Федя кадь маме но, папе но, ньылетӥзэ но ваёно на ай луоз шуыса. Так что мон соослы юрттӥ. Тау бадӟым. Ну, вообще, мон, конечно, тани кык агайёсын улыса, тодӥсько, что пиослы капчигес улыны вообще та дуннеын. Кин ке бен вот адӟылӥз-а, чтобы ныл тазьы ӵукна султэ, лифчиксэ пол вылысь ӝутэ, а туннэ яралоз на шуыса дӥсяське. Вот пиос гинэ ведь озьы каро, о, кинъё пиос озьы каркоды ке, чабен. Бак мон бельёдэс шуко, тӥ озьы каркоды, ми-то озьы ум лэсьтӥське. Собере соослэн душазы но, соослэн шампуньзы быре ке, соос ма каро? Отчы ву поно. Тась-тась каро но, эшшо ог пол яралоз на шуо. Вот только мон уг валаськы, малы пивоен соос озьы ик уг лэсьто. Быре ини кадь но, пон отчы ву но, о, шуо, эшшо ӝытлы яралоз на, окмоз шуыса. Вот, вот, нылъёс кин валало, о. Тани пиос, пичи пиос кадь шуо ук, пичиесь на пиналъёс кадь пиосты но. Мон валан кутски али, малы нылъёс асьсэлы татчыазы тани, о, лэсьто татуировкаос. Бубыли кин лэсьтэ, о, сяська лэсьтэ. Малы, малпаськоды? Пичи дыръяды кин садике ветлӥз, шкафчикъёсты кызьы лэсьтыло вал? Медам сураськы шуыса, о, мурта шкафчике медам донгано мае но. Вот озьы ик нылъёс но тӥледлы лэсьто, пиос. Одӥг шкафчике гинэ мед котыртэс донгалоды шуыса. Нош кыӵе соос романтикъёс. Одӥгеныз тани ӵукна сайкаськом, но со мыным пелям гинэ шыбыртэ. Кофе пе юод-а? Мон юо шуко. Мын но пе пӧзьты. Тани веразы ини туннэ Дудьлэсь, о, кин ке учкылӥз дыр шуыса видеозэ, кытын Щербаков вераз вал, кыӵе со яратэ кышнозэ. Солы котьмар тани нюлэ но сое, о, ведь котькытӥз, шуом озьы. И сё милям али ӝыны нылъёсмы солы бызьыны малпало, ӝыныз пиосыз шоры тазьы учко но. Малы тон Щербаков кадь ӧвӧл шуыса шораз кадь тазьы. Нош вот тани Маша тӥлед кылемаз вераз, мон сюпсисько шуыса. Вот кин ке Инстаграмын гожъяз-а, ой, мыным Маша кадь туган кулэ ук, ой, кыӵе мон тонэ яратӥсько шуыса, кин ке вераз-а? Я, верай, Маша, нокин но ведь, чал-чал, о, ведь вань Инстаграмын. Вот, цитатаос но ӧй валэ. Малы? Потому что асьмеос дышемын, ми ваньмы сюпсиськом. Особенно вот тани куке Бречалов лыктэ, о, ведь кытчы ке, сразу ваньзы кутско. Туж бадӟым тау, тӥ туж умой публика, ноку но эн сюпсе, пожалуйста.